Шупашкарти Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районӗнче нумай ӗҫ тӑвакан ҫемье центрӗ уҫӑлчӗ. Ӑна вунсакӑр ҫул тултарманнисен социаллӑ реабилитаци центрӗ ҫумӗнче йӗркеленӗ. Ҫӗнӗ учреждение уҫма хутшӑннӑ ҫемьесемпе республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тӗл пулчӗ. Нумай ӗҫ тӑвакан ҫемье центрӗ пач ҫӗнӗ служба. Унӑн тӗп тӗллевӗ ятӗнченех паллӑ, ҫемьесене тӗрлӗ ҫӑмӑллӑх тивӗҫме пулӑшасси. Кунта ҫавӑн пекех сӗнӳ-канаш илме пулать. Социаллӑ реабилитаци центрӗнчи пӳлӗмсене тӗпрен юсама республика хыснинчен 9 миллион та 400 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Унсӑр пуҫне сӗтел-пукан, компьютер таврашӗ тата ытти хатӗр туяннӑ. Тӗрлӗ енлӗ пулӑшу паракан центра кирек епле ҫемье те килме пултарать. Кунта социаллӑ пулӑшу енӗпе тата ҫемьери йывӑрлӑхсем сиксе тухсассӑн специалистсен, психологсен пулӑшуне илме пултараҫҫӗ. Кунсӑрӑн пуҫне юридици ыйтӑвӗсене те сӳтсе явма пулать. Паллах, ҫакӑнта ачасем валли тӗрлӗ енлӗ лапамсем ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем хушшинче медиацентр, психологсен, логопедсен пулӑшӑвӗ тата ытти те. Центрта ҫулталӑкне 6 000 ҫемье таран йышӑнма пултараҫҫӗ. Кунта киличчен нимӗнле хушма справкӑсем те пуҫтармалла мар. Кашни ҫемье ҫумне куратор ҫирӗплетеҫҫӗ. Специалист вара лару-тӑрӑва тӗпчесе пур енлӗн пулӑшма тӑрӑшӗ. Семеновсем пилӗк ача ҫитӗнтереҫҫӗ. Туслӑ йыш йывӑрлӑхсене парӑнтарма хӑнӑхнӑ ӗнтӗ. Ҫулталӑк ҫемйи конкурса та хутшӑннӑ. Тепӗр чухне чӑнах та ҫемьере ҫавӑн пек пысӑк япала туянмашкӑн укҫа ҫитсе пымасть. Уйӑх пуҫтаратӑн, ик уйӑх, виҫҫӗ, тепӗр чухне ҫулталӑк та ҫитсе каять. Ҫак центрта вара ҫакӑн пек япаласене вӑхӑтлӑх илсе кайма, укҫасӑр илсе кайма май пурри вӑл питӗ пысӑк пулӑшу ҫемьешӗн. Ҫӗнӗ центра уҫма хутшӑннӑ нумай ачаллӑ ҫемьесемпе республика Пуҫлӑхӗ тӗл пулчӗ, кил-йышсен йывӑрлӑхӗсемпе тата савӑнӑҫӗсемпе кӑсӑкланчӗ. Ҫак кунсенче ҫавӑн пекех Канаш хулинче нумай ӗҫ тӑвакан ҫемье центрӗ уҫӑлмалла. Ҫитес ҫул Шупашкарти Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче тата Вӑрмарта. Пурӗ вара Чӑваш Енре ҫакнашкал 32 центр йӗркелеме палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Татьяна Иванова, Михаил Солин.